this guy come, dey talk about police, dey talk about armed robber. My brother, if I tell you my experience for this Lagos, Nigerian police, forget o, no let anybody deceive you. As you dey fear armed robber, na so police sef dey fear armed robber o. I no know whether una know Orile police station here. Opposite Orile police station, two boys rob me on top machine. Police dey outside dey look, dem dey rob me. I stand opposite the police station. Na so dem pass with okada, whim, block me. Dem no even follow me talk. Dem just show me gun as dem open their cloth. When I see the head of wetin dey, only me begin dey obey. The guy just tell me, "Smile." I smile. He say, "Your wallet, I bring am. Your phone, I bring." As he dey collect everything for my hand, policeman dey opposite station dey look us o. For my mind, the guy wan make dem rob me so that he go arrest dem, get evidence say dem be thief. My brother, when dem rob me finish, dem drive go. The guy no talk. With annoyance, na him I cross go meet the police there. Say, "Sorry, I don't understand. Are you a member of the police?" He say, "Eh? No be uniform I wear so." I say, "You dey here, dem dey rob me, you no do anything." He say, "Where you stand?" I say, "Opposite your station here." He say, "Hey, yeah, you for no stand there." I say, "Why?" He say, "Na there our DPO stand 2 weeks ago, dem collect him gun." My brother, according to my friend, he say money no like noise. That's why dem no dey play music for bank. No be joke o. But if you get money, even bank manager go respect you o. For GTB Bank where I dey bank for Lawanson, today something happen. One guy carry two Ghana must go dey enter bank. As the guy dey struggle with the Ghana must go, na that time I know say money get power. As the guy dey struggle, bank manager from up see am inside camera, na him he run come meet am dey shout for the securities. "Are you people mad? When you see a customer like this, you help them. Are you okay?" "Sorry, sir, let me help you." Na the bank manager use him hand carry the Ghana must go. The guy dey try explain, the manager dey say, "No, no, no, don't say anything. Just let's go straight to my room, my office, direct." The guy dey try explain, manager say, "Sir, don't say anything. My office." The man say, "Okay, no problem." Na him dem reach manager office o. Manager say, the man wan talk. Manager say, "Sir, before you say anything, what should we get for you?" Na that time I know say kitchen dey inside bank o. The man say, "Okay, pounded yam and egusi soup." E no reach 5 minutes, dem prepare am come. They say, "Sir, what will you drink?" The man say, "Any champagne." Dem bring am. The man chop finish. After the man chop, like 30 minutes later, na him bank manager come meet the man. Say, "Sir, now you're okay. Let's talk business. How much are we looking at?" The guy say, "How much, as how?" He say, "Like, how much is in the Ghana must go?" The guy say, "No. Oga, I just want tell you now, sir, I dey sell boxers and singlets." Na him dey. If you see where dem beat the man. The only thing wey we just dey suffer be say things wey no dey happen for this country before come dey happen. I no know whether una notice say now rain dey fall for December. Harmattan wey suppose dey now, dem don close border, you no see where e go pass enter. Nigeria just change. This girl, wetin be that idiot name wey come Nigeria? Cardi B come Nigeria, dey say, "I'm so hot, I'm so hot." We wey dey here, she no know say we dey suffocate when she dey come. She think say here na where, and she say, I hear say she dey tell people say, "I want to go to the ghetto side of Nigeria." She get luck say na Lekki dem carry am go. If to say she come Ajegunle, dem for thief her tattoo. Ajegunle boys. Ah, man. But seriously, Nigeria na sweet place, forget. Many countries wan be like us. I dey lie? Many countries wan be like us, but we wey dey the country, we no wan dey the country o. If I see visa to any country, even Togo, I go go now. And I no know why now wey December don reach, girls now go go airport dey look for anybody wey their passport na Malaysia. No be every passport wey you see M. This one just lean, front and back the same size. E dey go, e be like say e dey come. Nigerian girls, this one stature still better now. Some go fat anyhow, get hip everywhere. Some women for this country, hip dey start from armpit. Go see one woman go get three hip. Hip go just here, go just fold, fold, fold. E go come be like hip, hip, hip. If you dey date Igbo girl, you go spend money die. But Yoruba girl, date Yoruba girl for 3 weeks, highest wey you go buy am Feroz. Two Indomie, two egg. Just ask Yoruba girl, "What do you want?" "Kí n ṣáà ti jẹun." And you know what I like about Yoruba girls? See, if you dey date Yoruba girl, you wan marry am, no pay bride price o, no let the papa cheat you. Give am belle, na papa go carry him load come. "Ọmọ mi, ó ti fẹ́ o. Àna mi, ó ṣáà ti lóyún fún ẹ." But seriously, inside Igbo boys and Yoruba boys, who dey toast woman with respect pass? Who dey toast woman like say dem dey the girl child dedication? Oh, my dear, come, come, come. As you dey waka, come, come, just come. Let me use you. Don't be useless. Come na. This one wey your leg muscle, muscle. You trek from Okuku. Oya, come, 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 come na. Sha, sha, sha. Come here, ma advertise you. You no know say husband don scarce. No show yourself now. We wey remain sef will be black market. Wow. Now you know wetin you go do for me now. I wan show una the way wey Yoruba boys dey take toast woman. Which people dey wake up in the morning, whether rain dey fall, sun dey shine, dem must hold handkerchief? Eh? You come see dem, dem no dey clean their face, so na the back of their head. Oh Lord. Clean. If dem wan waka, na side side, dem no dey straight. You go see dem. Ah! I no know whether spring dey their leg. You come see dem. Yala ya. Any, dem go come go back. Which people be that? Anybody waka like this pass you, check your pocket, your phone fit miss. I know wetin dey sweet me, if dem thief your phone, you go still see your SIM card. I no know how dem take dey do am. Now Yoruba guy dey bus stop, dey waka, dey do him Olorun. Ah, leni, yalaya. He come go see girl wey he like dey pass. See the way wey Yoruba guy take dey toast woman. Na just catwalk pass. Waka come back again. Behave like human being now. Why you dey do like you be Don Vicky sister? Oya, waka come back. Ah, na come back. Oh, wow. Yoruba guys no dey like this kind thing o. Some wey dey smell elubo elubo. Now watch, as Yoruba guys see girl wey like, see their reaction. Oya, dey waka small small, no rush. Dem no send you message. Ah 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 ah, Ọlọ́run, yé, ọbẹ̀ lélẹ́yìí o. Ah, ọbí yayan, yé, ele, wọ́n bí ìdá máa bá ilé sọ̀rọ̀. Na the yansh dem dey look o. Now the girl dey come back. Watch Yoruba guy, he wan call the girl now. Watch. Ah, Ọlọ́run, ọmọ ilẹ̀ eléyìí máa dùn gan. Lé, kí n kàn máa fún pósípà pósípà. Ah, wos. So anybody wey call you, na so you dey gree. No, if dem don call you, you go just answer. You are very useless. Get out from here, abeg. Will you live here? Cheap girl. Abeg, better girl wey get value come, abeg. Come on. Eh? Homosexual, go back. Talent, dem don tell me say na wetin you dey do, I still dey doubt am. Until the day wey me and you go sleep, something go took me. See weave-on. This kind weave-on, if go pass where dem dey fry akara, the way wey fire go take catch am. Synthetic. Turn around, turn around. Turn around na. Why you dey turn like ceiling fan? Turn well. Turn like this, see. See, this one, you don stretch neck. All these old men. See how you look yansh, yansh dey turn, your eye dey rotate. You no see wetin you dey for? Na people like una wan kill Regina Daniels. Now watch, watch. Oya, dey waka. If I call you, no answer o. I know say you cheap pass the other one.